Oprócz pisania wierszy jestem organistą, już od 40 lat, z 40-letnim stażem. Komponuję i piszę muzykę do różnych poetów, jak Ołczyński, Apolinar i wielu, wielu innych, klubowych również. Oprócz tego jestem malarzem. No cóż jeszcze mogę rzec? Bardem. Zacznę od wierszy. Moje wiersze przejawiają się miłością przede wszystkim do Boga. W nich wyrażam wielkość Boga, wielkość natury, bo w naturze widać tą właśnie wielkość Pana. Zacznę od tomiku. Miłość wpisana w ludzkie życie. Ogłoszenie. Szukam miłości, takiej prostej, życzliwej, takiej dziecięcej, bo nie fałszywej. Szukam miłości wśród ludzi, wśród świata, w biurze, w tramwaju, w pracy, na ulicy. Patrzę w oczy ludzi zasmuconych, zatroskanych, pędzących gdzieś w tłumie. Może tak samo szukają miłości, takiej prostej, ludzkiej życzliwości. Może znajdą ją któregoś dnia. Następny wiersz. Dziękuję Ci. Gdy budzę się o poranku i patrzę w niebo błękitne i patrzę na drzewa, łąki i kwiaty, na lasy, góry wysokie, to zachwyt popadam tak wielki nad dziełem Twoim, o Boże. Oczy moje i rozum nasycić się nie mogą wspaniałością dzieł Twoich. I chłonę, o Panie, i chłonę to wszystko, że mętlik w głowie się robi, że wszystko to takie piękne, że wszystko to dla mnie stworzyłeś. Więc za to dzięki Ci, Panie, za dzieła Twoje wspaniałe i za to, że dałeś mi serce wrażliwe, by mógł w tym wszystkim być blisko Ciebie. Myśl. Niebo się błękitem maluje nad głową. Samolot rysuje wstęgę szaro-białą. Szybuje jak orzeł, płynie niby statek. Tyle ton w powietrzu, jak piórko się niesie. Leciutko, powabnie. Skąd tyle mądrości w głowach ludzkich siedzi? Zadaję pytanie. Skąd ona się bierze? Może to dar Boży? Czy myśl można zważyć, skoro już istnieje? Jeśli można zważyć, to głupota ludzka waży wszak najwięcej. Nawet, rzekłbym śmiało, bez domówień wszelkich, że głupota ludzka cięższa jest od złota. Jeśli mi nie wierzysz, spójrz na czyny ludzkie. Spójrz na czyny ludzi światłych, mądrych, szczerych. Wtedy się dopatrzysz, że ich myśl jest lekka i jak kryształ czysta. Ona to buduje wielkie dzieła ludzkie. Jest kluczem do prawdy i mądrości Boga. Zaś myśli złych ludzi, ech, do czorta z nimi. Po co mam zaprzątać sobie głowę nimi? Ja już wolę czerpać mądrość Bożą. Istnieć to żyć. Oto jestem człowiek. Myślę, widzę i czuję. Dotykam, miłuję. Nawet nienawidzę. Odróżniam dobro od zła. A może dobro i zło to pojęcie względne?
Ja człowiek, ponoć stworzony na wzór i podobieństwo Boga. Prawda, mit czy kłamstwo? Cóż to jest prawda, rzekł Piłat do Chrystusa, odwracając od Niego wzrok. Ja człowiek, egoista, awanturnik, skory do wojen, a zarazem miłujący pokój. Czy moje jestestwo jest snem, a może jawą? To wszystko istnieje we mnie, a ja w nim. Nie da się zaprzeczyć mojej obecności w bycie wiecznym. Żyję w nim, a on we mnie. Dziękuję. Szczęść Boże. Cóż mogę powiedzieć o sobie? Urodziłem się w czasie wojny, II wojny światowej. Dokładnie w 1944 roku. Emocjonalnie i duchowo jestem związany z piękną ziemią Dolnośląską, a szczególnie z Wrocławiem od roku 1960, gdzie przeżyłem lata dumne i chmurne. I tu uczę się żyć, jak być i wierny Polsce być. Zacznę od wiersza pod tytułem Wojna. Wojna. Wojna już jest czasem zdarzenia. Kiedy patrzę w ciemność, w historii milczenia, wojna i ciąg pamięci mojej ojczyźnie śmierci. Wojna i czas zdarzenia to horyzont wiary w świecie milczenia. A kiedy się zbliżam z ciemności świata, to wojna jest życiem w historii kata. Powrót. Tyle cienia i powrót bólu z czasów przeszłości. Czym jest dla utraconej wiary w świecie wolności? I tyle zatracenia w mglistym świecie popielenia, w którym bezradność jest krzykiem sumienia. Polska, moja ojczyzna, Polska, to cząstka przyszłości w urodzie życia nad przepaścią ciemności. Moja ojczyzna to czas pamięci z historią życia i bólem śmierci. Moja ojczyzna to ściana płaczu z pamięcią myśli w historii lasu. Epoka. Wierzę w twarz ciemności i myśli wypełnione ogniem strachu. Zapatrzony w prawdę wojny, myślę o grobach zapomnianych bohaterów, poległych w cieniu wiernej rzeki. Milczenie czasu wyraża bezradność epoki, w której idee giną pod gruzami zbrodni.
a czas apokalipsy wypełnia się krzykiem bólu, kiedy w epilogu pytań człowiek określa historię śmierci. Świat pamięci Zbigniewa Herberta. Miłość jak znaki wieczności podkreśla siłę ognia w ciemnym horyzoncie myśli i jest jak głębia strachu, kiedy zbliżają się cienie śmierci, ale miłość rozkwita jak światło róży, kiedy w labiryntach czasu szukamy kłębka Ariadny w świecie po burzy. Pytanie. Jest pytanie. Pytanie czasu. Jak mgła myśli w horyzoncie lasu. Jest pewna ciemność w pamięci, której krzyk myśli jest zbrodnią w historii śmierci. Jest nieuchwytność w cieniu zdarzenia. Nowa historia milczenia. Jest jeszcze coś, co narasta w ciszy ciemności. Czy tak zaczyna się zbrodnia w świecie wolności? Jest jeszcze myśl za areopagu świata, kiedy zaczyna się czas z historią kata. I wszystko jest jak cień z cienia, kiedy narasta zbrodnia milczenia. Cisza. Popatrz w tę ciszę, w czas mojej pamięci, w której tyle było bólu, jak w historii śmierci. Popatrz w ten czas ciemności, w której tyle było wiary, jak w świecie miłości. I wszystko jest jak w lesie zatracenia, kiedy wiara jest czasem odkupienia. Suwerenność. Umierając jeszcze z pewną nadzieją, czekamy na nowy świat wolności. Dochodząc do stycznej różnych myśli, widzimy oazę Fata Morgana. Historia, motto. Historia jest cieniem milczenia. Ludwik Polanicki. Polska to kraj wolności, nowej historii życia i w cieniu ciemności. Polska to kraj zdarzenia, kiedy kłamstwo jest prawdą sumienia. Polska z przepaści czasu jest sceną zdrady w historii z lasu. Wierzę, że Polska to czas pamięci, w której żyją żołnierze wyklęci. I ostatni wiersz, Era. To tu, w horyzoncie ciemności, jest czas cierpienia w urodzie przyszłości. To czas myśli w świecie zniewolenia, kiedy mglistość jest zbrodnią milczenia. To tu, w teutońskim lesie pamięci, tworzy się nowy
porządek śmierci. I tu, jak w ścianach płaczu, zaczyna się nowa era w historii czasu. Dziękuję Państwu.